Мин амды паза хозарчам пу видеоны, мында кӧзіт пирем, хайди ам пазылған видеоны ютубсар кире сӱр саларға. Піс пастағы урокта пу программанаңар мин чоохтаам, анда видео пар, я, ам ол уроктаңар видеоны, пу программанаң хайди тузаланарға, мин пасхан видеоны ам піс сӱр салыбыс ютубсар. Парчабыс пеер алдыра, я. Как записать видео рабочего стола. Мин аны орыс тілінең прай адап салғам, ноға орыс тілінең. Ну, пір саринаң, хакас тілін пілбинчеткен кізі килер, пу нимені кӧрзе, я, прай логиказы пілдістіг полар пу нимелернің чізе. Видеоның оңдайларының и хайди программаның тузаланарға. Амды мыны піс кире сӱр салыбыс ютубсар. Парчабыс пеер алдыра ютубтың, минің канал пар, я, позымның Сибдей Веб. Алчабыс мында добавить видео и кире сӱрчебіс. Амды мында кӧрчебіс, я. Видео, мына аны таңмалапчабыс, анаң открыть. Мында хайығ, кем видеоның айғазығы сағынча, ютубтың каналының чізе, мында хайди дее сірер пасхан пу видеоның адын алыстырып саларға кирек. Кӧрімге алза, по умолчанию там иткен оңдайнаң OBS ол пасча пу календарный аттарны, я, аны алыстырып саларға кирек сӧстерге. Ноға ютубсар кӧзірер алнында хайди дее кирек сӧстернең адап саларға кирек. Ну, аны орыстап чӧлдір ключевое слово. Кӧрімге алза, кізі тілир, хайди ютубтаң пу компьютер столынаң, я, монитордаң видеоны хайди пазарға ӱгренерге идер, ол пілбес, я, и анаң ол пу как раз как записать видео с рабочего стола. Видео с рабочего стола, мында ӧӧн орыс сӧстері, пу тузалығ сӧстер, таңмалығ сӧстер тіпче, я, аны хоостыра кізі кір пар пу пістің нимеге, каналыбысха. Пір саринаң мында даа алыстырыбызарға чарир, но ютубтың политиказы пір саринаң хынығ, сынап мында тігі саннардаң хоостыра кірген файлды, я, кӧзір салзалар, ам кӧрімге алза, мына кӧзірзер, я, аны ютубта алыстырыбызарға чарир. Че анда хайдағ-да хынығ нимеҷектер, тілег строказында, анаң соонаң ноға-да ол таппин сыхча. А кӧні адап алып итсер, я, мыны кӧні адап алзар піди, тимде аттығ полза, аны ютуб хайди-да табырах таап алча. Вот хайдағ-да андағ нимеҷектер пар. Ну и мында ютубсар кире сӱр салзар, хайди дее пу описаниезінде сӧстерін хысхаҷах тиде полза пас саларға кирек. Ну, кӧрімге алза, мин мында пасчам, а хакас тілінең чоохтазам даа, я, пасчам. Ну, кӧрімге алза, на видео показано, как записать. Ну, кӧрімге алза, я. Пазох хатапчам, ну, хатапчам даа нимес, но описаниезі алғым ни полза, мағат кӧп сӧстернің пассар, пу видеоға килістір сӧстер чізе, анда аны таап аларға оой полар тілепчеткен кізілерге. Ну, кӧрімге алза, мин пасчам программа, я. Программаның ады, мына мындағ, Open Broadcaster Software, я. Но мына мин алып алим піди где-то. Не піди, видеокомсов. Не алып ползам. Так, хобыр поларға чарир, я. Так. Но піди. Windows 7, 8, 10 версияларында тоғынарға чарир пу программаны. Анаң мында теги теен нимелерді пазох, видео с рабочего стола, пу ӱні, я. Анаң идӧк пірее писче, онҷа мында кирек сӧстер пасчазар, я, мин кӧп паспассым. Кӧзідімге ле, я. Анаң мында, мына минің монетизация парча, минің турғызылығ таңма, расширенные настройки. Пу парча образовательный нимелернің пӧлігінде, я. Мында хайди дее мин итчем аның пу плейлист, ну, ол кирек ниме. Мында, допустим, программалар пас салим, я, мин плейлист идерім. Вот, позымның тузаланчатхан программаларны мин ам пу плейлистха кире сӱр салтырым. Ну, кӧрдер, а мында пу таңмаҷахтарны ал поларға чарир, но мин ал поларым мынзын, неке ползын, ол халзын. Анаң соонаң свой значок теен ниме, постың таңмазын сӱр саларға чарир, но ползын сағам. Опубликовать кнопкаға пасчабыс мында. Вот піди, ам кӧрімге алза, сыныхтабызарға кирек полар. Изеннер прайзына, кем кӧрче пу кӧзідігні. Ну, в общем, пістің мында пу видео тоғынча. Алғыс ползын, кем кӧрче пу видеоны кӧрген ӱчӱн, я, сірернең хада полған Сибдей Том. Мына мындағ программанаң, я, OBS теен программанаң, че, паза тоғасханҷа.